Pelaksanaan revitalisasi Pasar Batuah nang rencananya akan dilakukan pada tahun 2022 masih balum ada kejelasan. Namun pemerintah Kota Banjarmasin hanya melakukan berbagai upaya untuk mengamankan aset daerah. Dari hasil pertemuan bersama Komnas Hak Asasi Nasional beberapa waktu lalu, diminta adanya kepedulian pemerintah kota terhadap warga nang bermukim di kawasan lahan milik pemerintah kota tersebut. Pelaksanaan revitalisasi Pasar Batuah nang rencananya akan dilakukan pada tahun 2022 masih balum ada kejelasan. Namun pemerintah Kota Banjarmasin hanya melakukan berbagai upaya untuk mengamankan aset daerah. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ikhrom Muktesar lawan Prima TV baisukan Senin 14 November 2022 memadahkan ada tiga skema nang dilakukan oleh pemerintah Kota Banjarmasin dalam penataan lahan Pasar Batuah. Pertama, menggunakan skema pengamanan aset, yaitu pemagaran kawasan. Kemudian melakukan penertiban kawasan tersebut serta menggunakan skema penegakan wan upaya hukum. Dari hasil pertemuan bersama Komnas Hak Asasi Nasional beberapa waktu lalu, menurut Ikhrom Muktesar, diminta adanya kepedulian pemerintah kota terhadap warga nang bermukim di kawasan lahan milik pemerintah kota tersebut hingga bisa mendapatkan tempat nang layak, khususnya bagi warga nang sudah rentan maupun babinian. Terkait anggaran dari pemerintah pusat nang sudah ditarik lantaran tertundanya penataan kawasan Kampung Batuah, ujar Ikhrom Muktesar, nantinya anggaran tersebut akan diajukan kembali karena pelaksanaan revitalisasi Pasar Batuah akan tetap berjalan. Yang pertama dengan skema pengamanan aset, yaitu dengan pemagaran. Yang kedua bisa dilakukan penertiban lagi, dan yang ketiga dengan skema pendekatan hukum, dengan upaya hukum. Itu ada tiga yang kita sampaikan, dan dari Komnas HAM meminta kita tolong lebih diperhatikan keluarga atau warga yang rentan seperti orang tua, para wanita, ibu-ibu, terus juga anak-anak kecil. Itu yang diperhatikan agar mereka bisa mendapatkan sesuatu yang layak sebagai kompensasi kepada mereka dari pemerintah Kota Banjarmasin. Ini kan mengingat akhir tahun, Bang, terkait anggaran dari pusat itu seperti apa nanti? Anggaran dari pusat kan kita bisa usulkan kembali. Tapi yang pasti revitalisasi insya Allah tetap berjalan. Ya, walaupun kita tidak tahu kapan pastinya. Untuk langkah pertama adalah pengamanan aset. Ikhrom Muktesar menambahkan, pemerintah kota akan sesegeranya melakukan pengamanan aset sehingga revitalisasi Pasar Batuah tetap bisa dilaksanakan walaupun tanpa adanya kucuran dana dari pemerintah pusat karena masih bisa menggunakan anggaran APBD Banjarmasin.